Omwancho omorigereria bwe television ya Ndizi TV naende nigo chiaragire chinsa isato chi'emarogoba ya bono. Echi ne chinsa chi'orogongo rwa Afrika ya Mocha, chingaki twariganire kegima erio okoretera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu. Inyora ng'a nigo abaseki baito basoka chinsemo chionsi erio gokwariganeria amang'ana amayia. Rituko ria rero nigo amateemwa y'ekerasi ya ikomi na kabere abakagosoka nomowaziri bwe ewizara ye chisemi omosike George Magoha iga yabwatoka rituko ria rero na ayio naro kera omonto agenderete gokwanera kobwatekana naborokia baria naborokigwa baria babeire bagoeta naboigo abande bataeteti korende naro agenderete gokwanerwa chingaki chia bono. Inyora bono rituko ria rero abarai ao ao korwa chinsemo chionsi ime ense ya Kenya nigo nabarobwo bagenderete gotoma amagomba abo gochia ase eamate ya nyagosira omorai omokoro Bw'entunda ya gatato ime y'ense ya Kenya omosike Mwai Kibaki. Ayio naro kage. Buya mono kegima omwancho omorigereria ase okoira ribaga ria. 154 Baria bonsi banyore C plus gochia igoro nigo bare aborokigwa 145,000. Chingaki echio aborokigwa chimiinye emerongo ene noyomo nigo amatemo abo atari gochia gosoka ase ogotoka nobokorekanu ase amatemo ayio abakagokorwa a KCSE. Oyio nomosiki oito Vincent Onyancha okwariganeria oroboti orwo. Chingaki echio omworokigwa omotang'ani kegima ime y'ense ya Kenya nigo nere anyora ribaga ri'ogokwanera igoro y'amatemo ayio akora naboigo ebitango biria anyarete goeta goika ekoba omotang'ani kegima ime ense ya Kenya. Ongoza katika mtihani ambao tuliufanya mwezi wa Machi. E, niliposikia jina yangu nilikuwa na furaha e, watu waka e, pia ndugu zangu Emo ya Nyamataro ime y'ekaunti ya Kisii nigo yakora buya ase amatemo ayio akorwa bwango iga ase aborokigwa bonsi baetana kogenda ase university. Omworokigwa bw'omoerio kegima nigo anyora a B minus. Omosaki oito boigo Vincent Onyancha nigo aika ase esukuru eyio na gotwariganiria oroboti rokobwatia. Ime ya Kisii County. Nomochengo ase esukuru y'abamura ya Kiagetumaini egotoka ase ensemo ya Embassy. Omodirector bw'esukuru eyio Doctor Joseph Kiage nigo agokeirie amachibu y'amatemo ayio maega ya kera omwana goeta gochia ase university Ase abana emerongo ene baisaransire amatemo ayio, omwana bw'omoerio ase esukuru ya Kiage nigo enyorera a B minus. Ya amato obwate bonsi pi ebakogenda university, omwana bwa omoerio iga abwate B minus. Omwana bwa omoerio akonyora B minus gose C plus, so we are known as a school kera omwana akogenda university. So totagete goteba ng'a abana aba togotwara, ebakoba between a marks 280 na 350, but we sit down with them and work properly. Abana aba bakorwa from very far, Because ebagokora egasi enyinge sana, na abana bagotoka esukuru eye bare from all over Kenya, from Nyanza, Western, Central, Coast, all over, and we totagete goteba ng'a mbuya mono sana because nkomenta tore value, twamentire value ase abana bagocha igaa, babwate amarks around 300 on average. Kiage boigo nigo ereire emeroberi babegete buna esiko ekomokia. Abana aba bakorete egasi enyinge sana, abana baito mbakore egasi engiya sana, ebare koboka saa kumi na moja mambia gochaka gosomia, naende abana bare gokora amatemwa 15, amatemo ikomi na atano, yaani kera etamu. And so amatemo aya naro abakonyete, bakamanya inki bagokora, bakanyora direction. Nonya omwaka oeta bwabwate emini ya 9.3, nigo basuka nse ase omwaka oyo na konyora emini ya 8.9, egento nonya nabo bagokerete. 9.3 the other year yachire nse to 8.9 lakini twatebia Nyasaye ng'a mbuya mono because from here Our target egasi yaito nokoira abana university okoira gwoka and since bachire bonsi pi nabo toigwete ng'a we are very happy and we look forward for better performance. So ntagete goteba ng'a abanafunsi, abaibori na abalimu bakore egasi engiya, obori they were paying school fees in time na ekagera abana bagatigaria esukuru gosoma and we are very happy with the results. Mbuya mono sana. Esukuru ya Kiakwa Vincent Onyancha. Buya kegima, chingaki totigarete ase amang'ana ayio amatemwa. Esukuru ya Nyakeore eyio ekorwa ase ekaunti ya Nyamira negati ye chisukuru chiria omowaziri anyara goteba buna nigo chiakora amatemo ayio ase enchera engiya kegima. Omwarimu omonene bw'esukuru eyio Bruce Kerage nigo aira ribaga erio gotogia aborokigwa b'esukuru eyio naboigo okobwaterana babwaterana nabarimu na abaibori goika koreta amachibu ayio Repeat what Sister Nancy Macharia has said about teachers. The teachers are extremely adequate and they, they are go going to continue to prepare. We have constructed already 6,470 classrooms, just a few to be completed within a week or two. The classrooms are physical, we have inspected them. If you like, you can go and inspect them yourselves. And they have been constructed at 788,000 shillings. 500,000 shillings less than is usually spent. I don't hear Kenyans lauding the president for doing so. But it is very, it's very interesting. We are leaving office having told you that if you come up again with bills of 1.2 million, we know for sure that you are stealing government money. And I think the agencies Ekomiti eria ekwarigania omoroberio bw'amatanga onye gosira omorai omokoro bw'ense ya Kenya bw'entunda ya gatato, Omosuke Mwai Kibaki nigo yachakire kwarigania omoyega oye bw'omoerio. Eng'ana eyio nigo yaruegwa nomowaziri bw'oborendi bwa ime Omosuke Fred Matiang'i omogaso orero ase amagacho a Harambee House ime y'omochie o Nairobi. We will issue a very comprehensive statement and plan tomorrow with details of other activities that will happen between tomorrow and Saturday 30th but I would like on behalf of my colleagues in the National Steering Committee who are here to observe that members of the public need to be informed that for those who are in Nairobi who would like to visit with the family, this will have to happen on Tuesday and Wednesday at President Kibaki's Nyari office. We are going to provide the details and the map to the office, and this is where any of those, especially uh, members of the diplomatic corps and any senior members of the public who may wish to visit the family or to convey the details of which we will give. We are going to set up a facility at the Othaya CDF office in Nyeri for members of the public because that office is centrally leaders from uh, that part of our uh, sign a condolence book and pay their respects. But uh, effective Monday afternoon, there will be uh, condolences. We are going to put up a condolence book in the two houses of Parliament, Senate and the National Assembly, government ministries. There will be one right here at Harambee House. Uh, members of the diplomatic corps can also visit and sign at the Ministry of Foreign Affairs because there will be a condolence book there. We will also distribute by Tuesday morning condolence books to all our county headquarters uh, for leaders and members of the public across the country to visit and deliver their condolences. Gotigara ase oroboti orwo igoro y'ogosira kw'omoraia omokoro bw'ense ya Kenya omosike Emilio Stanley Mwai Kibaki, omowaziri bwe chisemi omosike George Magoha nere nigo aira ribaga rie rituko ria rero Ekomoakera na nakomotogia omorai oyio omokoro, ekobwatekana nebirenko bie chisemi biakinete chingaki arenge omorai bw'ense ya Kenya. Tonyore oboroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. President Stanley Emilio Mwai Kibaki, a statesman of incomparable ability, had a lot of impact in education. We remember him for introducing the performance contracting system and the performance-based management. So when you see me going around to check things, that is what I learned from Stanley Emilio Mwai Kibaki. And I will practice that until I join him. In terms of the primary schools, you are aware he started the free primary school education. For university education, he expanded the university space and created many universities. Therefore, our country has lost a patriot and a true statesman that how I wish other politicians would emulate him. Chingaki echio abarai ao ao nabarabwo nigo bagenderete gotoma amagomba abo gochia ase eamate ya nyagosira omorai omokoro bw'entunda ya gatato ime y'ense ya Kenya omosike Mwai Kibaki. Oyio bwango iga gotoma amagomba aye noyokorigia ekerogo ki'obogavana ime y'ecounty ya Kisii omosike Chris Obure oyio omotogirie nyagosira ase atebire buna nigo akorete emeremo emiya chingaki chi'oborai bwaye. Omogaka Mwai Kibaki nomonto abanto abange basigete ase engencho nomonto obwate amang'ana amake lakini nomonto obwate ebirengererio ebinene. Omogaka Kibaki okoreire ense eye emeremo, inche twamanyanete nere ekero arenge eminister ya finance emiaka eria yaetire. Na egasi akorete abwo ase eministry eye ya finance na egasi enene ekiagera Chisistemu chionsi nere obegete, chisistemu echi chiatokonyire bono, uchumi ya Kenya yakinire yaikire elevel eye iga. Igo tokomoakera mbuya mono ase egasi eyio akorete, na inche omonyene ntaete koira ribaga eri iga, gotoma amagomba ane ase efamiri yaye na abanto bamwabo bonsi. Na ototigeire. Chileseni chinene togosoma korwa ase obogima bwaye, ase engencho na omonto orenge korengereria boronge ore ori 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 korora ori korora are. Ntomanyete egasi akorete, naende nomonto orenge omonto omong'aini, osomete amang'ana ya uchumi buya, naende buna nateba kare nkeri ng'a iga achete ekero are president, aka grow economy ya Kenya, ekaba goika chipoint goetania ikomi, konya yarenge inse sana. Egia kabere nkomonyora omosike Mwai Kibaki ase engencho ankorerete egasi entang'ani gangosoa siasa, narondete siasa, ekero nachete by election in 2001, omosike Mwai Kibaki iga atigete ekiama gia DP, bagacha bonsi na United Opposition, bagacha go campaign Bogirango, ekagera tokabua ekerogo keria, ekiagera korwa ng'a iga are selfless, iga agetigana tu, agacha gotokoresia emeremo eria. Na kobua mono iga arenge omonto omanyete ebinto agokora, naende tarenge monto o bitina, naro bokomoramba naende oteba ng'a sawa tu. Chingaki echio omosike o Bure naboigo omosike Omingo Magara nigo baira ribaga erio kobaenekeria ababwatani babo buna nigo babwate chitiketi chi'ekiama gia Jubilee na nachio barache gotumeka ase okoboria oborai bw'obogavana naboigo oboseneta ime y'ecounty ya Kisii. Koboria ekerogo ki'oboseneta bwa Kisii County na goetera ekiama gia Jubilee and Azimio Coalition ase tobwaterere buna president ya the fifth president na omosike Chris ngoteba nere nere boss yane ase Kisii County buna egavana. Igo togoteba ng'a mbuya mono ase eng'encho twanyora egetigiti eki togosaba abagusii baito barore oborai bobwenerete bwatinyire bwakong'ire erinde Ntobeke ekaunti yaito ase bwente koba kobua mono, ntomaete ng'a abanto baito abande mbaranyore chicertificate chia MCA chiaito, tokobasaba baire ng'ora ne obogare mboro ng'a ntore naki ekogera ng'a abana baito twaire certificate nabo tora to make sure ng'a aba aba abasikari togokora emeremo komo nabo banyore certificate echi iga. Igo bareme, tokobaremia kobaremia ng'a. Nkoegwa chisatifigeti chiria bwango sana neng'encho egasi yabo enyinge totorakora bonsi. Ko abange bakorire ki? Banyorire, naende tokobwata kobasabera obobui goetera ase ekiama gia Jubilee and Azimio Coalition. Totagete kogenda gusii tochake ecampaign buna etimu eyemo. Egento gioka ngosaba abagusii tosikane engaki eye ya ecampaign, ntosoa koramana, ntosoa korutana amakindi, tokore chikura chinyororo, tokore chikura ase eng'encho toe baria bagoaka chikura ribaga, bachore ng'a ase aba tokorigia chikura orabakorere emeremo boronge mono. Inche ngoteba, ekerogo nkorigia Kisii no ekerogo kia obogavana, ekerogo kia obogavana ase okwegena kwane, ecounty yaito iga etagete omo omomanager, nonye okorokwa egavana, erieta boronge agwenerete korokwa na omomanager. Gotigana noroboti oro korwa ase ekaunti eye ya Kisii nigo togotamboka goika ekaunti ya Nyamira ase oyokorigia ekerogo ki'obogavana korwa ase ekaunti eyio Ben Momanyi aboririe abamenyi b'ekaunti eyio koba maiso kegima chingaki bagenderete kweroberia gochia kobachora abarai abayia. Nigo ababoririe bachore abarai baria barachie koreta amagenderero ime. y'ecounty eyio ekero torigereretie obochori obonene chitariki kianda chi'omotienyi wa tano gatato omwaka oyo iga. Ngakere ng'a mbuya mono sana, naende ng'akere abanto ba Nyamira buna mbuya mono sana, ekiagera nindoche babeire tayari, babeire tayari naende nimbwate obomaene boisaine ng'a tariki kianda omotienyi onane, nkong'a bare egasi eye, bono abanto ba Nyamira gotiga babe omomura omoke emeremo abakorere egasi. Omosike Amos obeire ofisi emiaka ikomi bono, ntoroche ebinto bakorire. Inga twasabere Nyasae biria bakorire mbuya mono, na biria batarakora abanto abang'ao bakore. Ase korigereria Nyamira ase toruete origereria na bosongo, igo orabe ase gokumia sana okobuga ore chinsa ibere. Igo tiga totebie abanto ba Nyamira ng'a safari eye ntogochia kobuna kong'aina. Igo nkorwa abanto bono abande bakona gotara ng'a omanyete nabeire ofisi emia omwaka oyomo korwa tariki korwa 2013 mpaka 2022 oyio na omwaka oyomo. Abanto ba Nyamira yaani bare chibarimo, obongo bwabo mbori korengereria. Oyokorigia ekerogo eki'obo MCA korwa ase eward ya Masige East Job Mosorori Auka nigo nere atomire amagombo gochia ase amateane gosira omorai omokoro bw'ense ya Kenya omosike Mwai Kibaki. Former President Honourable Mwai Kibaki, we lost an icon, someone who thrived through engaki ya economic crisis twabwate in this country. I wish you all to bow down as we move on to ase amang'ana aiga amabe atoberire, we are mourning. I can remember Honourable Mwai Kibaki is the one actually who initiated the boda boda business and during his time we, we, our economy was doing so well and he has left a, a mark in history even of, on economics where alikuwa anasoma Makerere. He is one guy that we will emulate so much in the coming leaders. Na wakati Raila alisema Mwai tosha. Ase ensemo ye chigosori, omosaki oito bwe korwa ase emesa ye chigosori Stephen Ndemo, oyio naende omanyekanete buna Captain 001, nigo atwaririganeirie oroboti igoro y'egosori ya basketball ase esukuru y'abamura ya Nyanchwa egendererete gokori buya kegima na bono nyora oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Egosori emanyekaine mono ime ya Kenya nenkoyo. Nonya igo, chigosori chinde nchirochio chire amo negosori y'ebikabu, basketball, egendererete gokina nonya ase orogongo rwa Gusii. We can crash in for the ribbons after the ISO. Esabari yaito entambe egotoikia ase esukuru y'esekendari ya Nyanchwa Boys, eyio ebwate obonyankongo bw'egosori ime y'ecounty ya Kisii, amo na gotwara omoorokia gose ekochi yabo omonene koba omoriki bw'ekeombe gia Kenya Basketball Federation, KBF, orosagi rwa Kisii. Ase amarieta ngorokwa Mogire Kefa, ninche coach ya basketball Nyanchwa Boys, twagokire sana ase gocha gototarera igaa. So mko offense, nyi wengine mko defense. Mko offense, nyi mko defense. Goetera omokia na obwegeri bw'etimu ya Nyanchwa Boys, nigo Kefa Mogire akoerera buna yanyekonyire Nyanchwa kobua ebikombe bia basketball bie chisekendari ime y'ecounty ya Kisii nonya oboamereri bore obotindi. Chiabire ching'u sana ase tore lakini gochakera 2018 ntwachagete koba getwangokera iga aria Kisii school nario twabwate eritani ekombe eke gie ecounty. And then 2019 ntwabwate esukuru ero Kisii school ekero twangokera ase Tendere secondary school at the county finals. And then 2020 tokabua naende Kisii school twangokera ase Kanu Otunga Mosocho ase obogari. So nintobwate ekombe eye ya basketball ase emiaka etato yaerire. Omwaka oyo twagocha gotwara basketball, timu tobwate teri teri rahisi igo nenkong'u ere sana, naende ngocha kobua twarenge. Abagosori ba basketball ime ya Nyanchwa nigo bagokerete egosori eye buna bakoerera. Aiso aiso, twaki haraka. Na niko basketball ya Nyanchwa Boys kwa kuwa ni mchezo ambao ume, ume, tumejivunia nao kama Nyanchwa Boys kwa kuwa tunajua kucheza. Ekero nasete ase esukuru eye ngataka gochesa omopira o basketball, ekero nasete omwaka o 2018. Nonye Nyanchwa Boys bare gati y'abanyangongo b'omopira oyo bw'ebikabu, narenge komanya emechando ki chirombe chia Gusii chikonyora ase amaamereranio a Nationals. Ase basketball ensemo ya Gusii, timu toyekire Nationals, ase tokoboerwa na ase arure ng'a Regionals, getonyore chitimu chia bogere chigotobua sana. Nonya intwe mbari gotobua mono ekero bagotobua, lakini competitions bogere kere igoro. Esababu entang'ani, baria mbabwate facilities nyinge gotobua, ebitii babwate nebiya. Mbabwate nonya chiresource ase chisukuru nchire igoro kobua chisukuru chia Gusii. Number two challenge ya kabere, abanafunzi aba buna bare igaa bonsi pi, ekero bachete aa, onde tamaete basketball, mbachageti korwa zero mpaka ase baikire iga. Ogende chi chinationals buna Nairobi, ebimwana ebisinini bia emiaka ekumi ebi trained basketball, bono they have an advantage over us, ekero togochakera form one, plus abachaka goakera baikire form three na form four. Kefa Mogire nigo aichanerete ogosoa kw'endwari ya Covid-19, eyio yaturubanie ekalenda ye chigosori chie chisukuru. Bono covid ya affectiri games so much, ya affectiri talent ya abanafunzi aba tobwate, even some now nabo barabe mbake emepira eye gochi gochi motwe ekiagera talent nigo ekororekana ase secondary, tari gochi motwe gochaka kororekana. But intwe ma internally, nabo tonyara train abana baito onye gotiga and they are doing so well. Yaani covid yatu affectiri mono sana. Egekombe twabuete ekere kiangogeti mono na egekombe ekero twakebuete mara ya kabere, egekombe gie ecounty, so twarenge nomwabo gochia kobua egekombe kie region emara ya gatato, lakini goetera ase oborwaire bwa corona, tonyareti koba tokogenda na emechieso yaito. Ninki kerakorerwe gokinia egosori ya ime ya Gusii? Gusii ntobwati ebitii bia basketball, nkobarere ekemo ekere Nyanchwa, kende ekaba Kisii University, kende ekebe ekiya ekaba Kisii School, na Cardinal mbiroo. Goetania abwo ebitii mbiyo. Egetii gia public football bire ebinge kere ekenyoro, basketball public facility ntobwate nonya na ekemo. Abagosori ime ya Nyanchwa Boys nigo babwate amaroro amatambe ime y'egosori eye, ase basabire abasae bamwabo gwesoanani nero. Ase amatuko agocha, nindang'e ase obogari bwa ogojoinia etimu ya Kenya Morans, konyara koba gochi gocha ase ense yaito ya Kenya, naboigo okoba buna omogosori oyomo obo, ase okoorokia obwanchani bwane ase ense yaito ya Kenya. Ukijitolea kufunzwa na uweze kujua itakupeleka mbali. Egosori eye yabeire kegonkonya mono, na bono naende ndoche ng'a neche nkonye amatuko are bosio. Kwa hivyo kama unataka kujua ni kujitolea kubali kufunzwa. Aiso aiso, twaki haraka. Ogosaba kwaye Mogire kw'omoerio nigo kore ase oboteneneri bw'ecounty ya Kisii kobeka emeroberio y'ogosira egosori eye y'emepira y'ebikabu. Ngosaba omogabana oito Gavana James Ongwae, beyond football na athletics, tobwate chigame buna basketball, ntobwate indoor games, specifically basketball, tiga aremeri kobeka ebitii bia basketball mbiri gokora ibaga anene mono. To make sure egetii kiabekirwe aria estadium, ekero twarusirie abana gochia esukuru iga, bande isiko aria baka omopira. Erieta riane Ndemo Stephen, Captain 001. I like that. Backboard. Good basket, good basket. Out, out, out tena. Mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV kero nkorigereria iga iga nigo ndochie chiaragire chidaeka emerongo etato na ibere igoro ye chinsa isato chi'obotuko bwa rero. Na goikera iga abwo nongokorera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu korwa Ndizi TV obwansu bw'omogusii. Inyora rero nerituko ria Jumamosi na buna botambe Nigo togotwara omogeni ase estudio yaito, na rituko riarero buna nagotebia, noyo okorigia ekerogo ki'obobunge gose obochumbe korwa ase econstituency ya Kitutu Chache South, omosike Anthony Kibagendi, oyio oikire ase chistudio chiaito, na igo ase egeka egeke kere bosio nigo tokwearigania kegima, erio tochiche iga iga na atotebie amange, mbwango iga anyore eticket ya ODM, naboigo namang'ana ande amange, natotebie nebirengererio biaye Aria aganetie gokorera abanto be econstituency eye ya Kitutu Chache South. Boigo oinyore ng'a ase econstituency eye koreng'ana nomobaro oria oruetwe nekeombe kia IEBC y'omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na ibere ebwate chiconstituency isano echio chikageire gotwara abanto chilifu emerongo etano na kianda na ikomi na batano babere. Ayio koreng'ana nomotienyi Eyio ebwate chiward isano, chiward isano echio chire kagere gotwara abanto chilifu emerongo etano na kianda na ikomi na batano babere. Ayio nkoreng'ana noroboti rwa IEBC omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na ibere. Bono iga mbarikia abanto bande abayia iga omobaroini nabo oratokomentire egochia igoro. Inyore Aiga econstituency eye noo Lawrence Sagini noo akabeire ase econstituency eye, Zachary Onyonka oyio obete ase egeka ki'emiaka emerongo ebere na etano nomo, naboigo omobunge o bono oyio okorokwa Richard Onyonka oyio ore omwana o Zachary Onyonka neyio obeire emiaka ikomi na etano bono ochire ase ekerogo ki'oboseneta, na ekerogo ekio nigo giatigaire bosa na bono Ekenyang'anyiro gose okorwanerera ekerogo ekio nigo kwabwatire ense kegima, abarwanereri bande mbare ororo, abange. Ayio naro torache koba togokwana na aria ande onsi otagete tokwane amagoroba ya bono. Inyora ng'a nabo otorikere sms ase enamba eyio ere igoro iga abwo ase TV yao, erio orue ebirengererio biao naboigo orue riborio riria kwabeire gogotaka komoboria Anthony Kibagendi oyo noyo bw'ekiama kia ODM gose etiketi y'ekiama kia ODM bwango iga. Igo bono nigo ntete koira ribaga eri gogwakera ng'a mbuya mono Oria onkonya gokoretera amang'ana aya amayia ase enchera y'omonwa bw'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Outa, inche nigo nkorokwa John Kebati. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria.